Adam Mickiewicz, Czaty, ballada ukraińska. Z ogrodowej altany wojewoda zdyszany bierze w zamek z wściekłością i trwogą. Odchyliwszy zasłony, spojrzał w łoże swej żony. Pójrzał, zadrżał, nie znalazł nikogo. Wzrok opuścił ku ziemi i rękami drżącymi siwe wąsy pokręca i duma. Wzrok od łoża odwrócił, w tył wyloty zarzucił i zawołał kozaka na Uma. Ej, kozaku, ty chamie, czemu w sadzie przy bramie nie ma nocą ni psa, ni pachołka? Weź mi torbę borsuczą i jańczarkę hajduczą i mą strzelbę gwintówkę zdejm z kołka. Wzięli bronię, wypadli, do ogrodu się wkradli, kędy szpaler altanem obrasta. Na darniowym siedzeniu coś bieleje się w cieniu, to siedziała w bieliźnie niewiasta. Jedną ręką swe oczy kryła w puklach warkoczy i pierś kryła pod rąbek bielizny. Drugą ręką od łona odpychała ramiona klęczącego u kolan mężczyzny. Ten, ściskając kolana, mówił do niej: kochana, więc już wszystko, jam wszystko utracił. Nawet twoje westchnienia, nawet ręki ściśnienia wojewoda już z góry zapłacił. Ja choć z takim zapałem tyle lat cię kochałem, będę kochał i jęczał daleki. On nie kochał, nie jęczał, tylko trzosem zabrzęczał, tyś mu wszystko przedała na wieki. Co wieczora on będzie, tonąc w puchy łabędzie, stary łeb na twym łonie kołysał i z twych ustek różanych, i z twych liców rumianych mnie wzbronione słodycze wysysał. Ja na wiernym koniku, przy księżyca promyku, biegam tutaj przez chłody i słoty, bym cię witał westchnieniem i pożegnał życzeniem dobrej nocy i długiej pieszczoty. Ona jeszcze nie słucha, on jej szepce do ucha nowe skargi czy nowe zaklęcia, aż wzruszona, zemdlona opuściła ramiona i schyliła się w jego objęcia. Wojewoda z kozakiem przyklęknęli za krzakiem i dobyli z zapasa naboje i odcięli zębami i przybyli sztemflami prochu garść i garnkulek we dwoje. Panie, kozak powiada, jakiś bies mię napada, ja nie mogę zastrzelić tej dziewki. Gdym półkurczy odwodził, zimny dreszcz mię przechodził i stoczyła się łza do panewki. Ciszej, plemię hajducze, ja cię płakać nauczę. Masz tu z prochem leszczyńskim sakiewkę, podsyp zapał, a żywo zczyś paznokciem krzesiwo, potem palnij w twój łeb lub w tę dziewkę. Wyżej, w prawo, pomału, czekaj mego wystrzału, pierwej musi w łeb dostać pan młody. Kozak odwiódł, wycelił, nie czekając wystrzelił i ugodził w sam łeb wojewody.